Neupeudok keunan bak burak. Neusilak ija, bismillahirrahmanirrahim. Neubeuet aki uneuen. Watèe neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrot burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril geujak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn? Nyang keuneuk ék di lôn nyan soe?" "Alah, hai burak lempap. Kapeugah uroe malam, ka éh han paih, kapajoh bu han teunang. Ingat sabe-sabe keu Muhammad, meunyoe kon Muhammad, sapeue kon babah lôn yue trép nyawöng, hai tinggai keuh, nyan keuh nyan Muhammad." "Oh, nyan Muhammad, bukan lagi Muhammad laén." Ibeudôh burak, musa, disujud ikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down. Silakan naik dan duduk, Muhammad." Nyan barô itheun, nyan eu burak Nabi. Watèe hana ituri, han itheun geuék Nabi, sabab hana ituri. Burak Nabi. Burak Aceh hana ituri lé, hai peuék watèe. Ijak awak luwa, awak luwa peuék. Dam deh teupeugah, bèk that karat bang, nyang ka dua. Hana itamah ju, ipeugah lom. Ban leumie BO, takan keudeh sabe patah pelak. Burak Aceh. Rupanya burak Nabi hana ituri, hana itheun. Ka geubeudôh ék teuh, watèe neuék Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, beurangkat. Sigoe jigrob burak sejauh mata yang memandang. Teungoh dipo burak, ata makna burak, barkun kilat. Arti kilat kan cepat ni. Cung, teungoh dipo nyan, Nabi neukalon u yup. Watèe neukalon u yup, neukalon teuk saboh gampông, gampông nyan angén beutiup seupoi-seupoi. Bak kayèe jih rimbun-rimbun boh kayèe seugar-seugar. Alheuh nyan neueu keuadaan suasana jih cukup nyaman. Nabi teurlena neukalon nyan, neuseutop lé Jibril. "Muhammad, stop dulu. Turun dulu. Burak, dong." Ha, itreun burak. Watèe jitreun burak, Nabi geuyue seumayang, seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang, beurangkat lom. Dalam peurjalanan, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, anda tahu tadi sholat di mana?" "Tidak, Jibril." "Itu negeri Yasrib. Nyan negeri Taibah. Satu saat akan dibalik menjadi negeri Madinatul Munawwarah. Gata akan tahijrah dari Mekah keunan bak nanggroe nyan, gata sinan kubu, Muhammad." "Oh, alhamdulillah, Jibril, atas informasinya." Mana ureueng tanyong, Teungku, neupeugah tanyoe ka geuseumayang geuh Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi teungoh geujak cok seumayang, nyan ka geuseumayang lagèe. Nabi geuseumayang ateueh ajaran syariat Nabi Ibrahim. Bak seumayang nyoe awai kon masa Islam awai ka na. Bak Nabi Allah Adam pun ka na peurintah seumayang. Contoh cit, Nabi Sulaiman seumayang asa mantong-mantong, hana meugreb, hana luho, hana suboh. Nabi Daud luho mantong-mantong, hana laén. Jadi bak syariat Nabi Ibrahim, dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga nyang dua rakaat uroe nyoe dudoe teubalek watèe ka lheueh geucok ata nyang limong watèe nyoe, nyang dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha, dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Nyan artinya meugantoe Nabi, meugantoe syariat. Jinoe nyang hana syariat mantong, ka na nyang hana Nabi lé, Nabi ka hana lé. Hana sujih hana lé Nabi lahé lheueh Nabi Muhammad, mantong cit na ureueng peugöt-peugöt syariat. Jinoe kon syariat ikheun aliran. Ka na aliran baru, aliran nyoe, aliran jih, kan? Trok bak aliran hana payah seumayang na bak geutanyoe. Na aliran nyang watèe trok watèe seumayang nyoe meusti luho, ka trok watèe luho. Ingat mantong, pet mata, seumayang luho. Ka seuleusai. Ka lheueh. Jadi dong mantong pet mata. Meunyoe istilah awaknyan hening cipta. Asai pet mata kalon u yup ka beureh. Puih ho. Jadi nyan na trok bak aliran nyan. Asai ka trok jameun luho, ka trok meugreb. Ingat mantong, nyoe seumayang meugreb. Ka lheueh. Nyang meunyoe teukeudi trok aliran nyoe keunoe, nyang aliran nyang lôn peugah nyan trok keunoe gampông nyoe, nyan neukoh aliran listrik nyang rayeuk, taloe rayeuk neuculok lam punggong. Neupeugah nyoe saboh aliran ngon aliran droe. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nabi nyoe beurangkat. Watèe beurangkat lom, neuseutôt lom bak saboh teumpat, "Muhammad, singgah dulu." Nabi neupiôh lom. Watèe neupiôh lom Nabi, neuseumayang lom dua rakaat. Dalam peurjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tateupat nyan tanyoe?" "Hana," si Jibril. "Nyan Muhammad, tanyoe adalah bak Bukét Tursina, bak teumpat Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah." Oh. Beudôh Nabi beurangkat lom. Watèe neubeurangkat lom trok bak saboh teumpat neupiôh lom. Lheueh neupiôh, neuseumayang lom, neubeurangkat lom, geutanyong lom lé Jibril, "Muhammad, saat nyoe na tateupat nyan?" "Hana cit, Jibril." "Itu adalah Baitul Lahmi." Meunyoe jinoe disebut Betlehem, bak teumpat lahé Nabi Isa, aneuk Siti Maryam. Dari Baitul Lahmi, Nabi menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Watée dalam perjalanan nyan, Nabi sempat neukalon padum-padum boh contoh nyang jeuet keu contoh kepada umat. Antara laén, Nabi neukalon sidroe ureuëng beuet beureukah kayée. Ureuëng beuet beureukah kayée, watée geubeuet maken han ék geubeuet geutamah lé. Geubeuet lé lom, han ék lé geubeuet geutamah laju-laju. Nabi geukheun bak Jibril, "Jibril, kenapa orang itu begitu, Jibril?" "Ada apa, Muhammad?" "Dia mengangkat kayu, tapi kayu yang diangkatnya tidak sanggup, malah ditambah." Yang sering kita lihat di dunia, yang sering, yang biasa-biasa kita lihat, orang mengangkat kayu waktu tidak sanggup diangkat itu kan diiwak. Hantu jadi iwak. Ibarat, oh, dikurangi. Dikurangi, ini kok malah ditambah? Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu sebuah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Satu saja jabatannya tidak terselesaikan, meutumpuk-tumpuk jabatan. Meunyoe keu titel, ubé na titel na bak jih. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup, teuma hana maté roh nyan. SAG, sarjana alam gaib. Bak ujong MM, muntah mengkrek. Ubé na titel na bak jih, seumayang luho tayue dong hana jitu'oh jeuet keu imum. Tayue dong seumayang luho, bismillahirrahmanirrahim. Ada seumayang luho ka hana meusu raya. Nyan keuh titel saboh beurandut Muhammad, saboh hana geubuet." Oh. Nabi neubeurangkat lom. Teungoh neubeurangkat nyan Nabi neukalon ureuëng koh padé. Ureuëng koh padé geukoh, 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 rak keue, geukoh, geukoh, geukoh. Abéh geukoh rak keue dudoe geubalek keue, geukoh rak likot. Rupanya rak likot rak keue nyang bak geukoh nyan ka timoh ka masak lom. Geubalek keue, geukoh rak noe rak likot ka timoh lom ka masak lom. Begitu cepat, begitu ekspres. Hai ekspres nyan keu cepat. Si contoh lôn peugah, jak dari Lhokseumawe Bireuen, barokon tapreh Kurnia, tapreh Seudako. Nyang dudoe teubiet BE, ka na BE, Bireuen Ekspres. Di ekspres cepat, dalam sibak rukok tabeh ka trok keudeh u Bireuen. Hai lheueh nyan pula padé barokon 6 buleuen barô jeuet koh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe siap panen ekspres. Tameukawen jameun sithon barô na aneuk miet, lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet ekspres. Kan tengok pike lé. Teuntèe nyang bagang that na aneuk miet ekspres bu. Di ureueng meukawen lawét nyoe pih saban lagèe ureueng sôk bajèe lagèe tabloe pakaian. Ureueng bloe sipatu geujak bak toko, geutanyoe sipatu nyan padum bang? Sipatu hana meuteuntèe pih lom, ci deuh leumbôi pah, bloe ju sipatu, geucok ju sipatu, péng galom geubayeue, aki ka u dalam. Peubuet aki u dalam hita bayeue galom. Peugah teuk guru bang. Mak, contoh lah, sipatu galom teumangso. Bayeue hana, peugah hana cocok. Nyang keuban-ban buet lawét nyoe meukawen. Meukawen ju lé, éh ju sapat-sapat lé, na maneuem saboh dudoe peugah hana paih, hana cocok. Upada cocok maka u dalam. Teuka teubiet u luwa, hana teudoa-doa, buka lé. Nyang keuneuk peugah, geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, ureueng nyang koh padé dikeue geukoh likot timoh peue nyan?" Geupeugeujaweub lé Jibril, "Eh Muhammad, nyan keuh tamsilan umat gata nyang memberikan sedekah." Bi sedekah, sadaqatun jariyatun, sedekah jariah. Makna jariah, mengalir pahalanya tidak putus-putus. Beudôh Nabi beurangkat. Teungoh neubeurangkat-beurangkat, Nabi neukalon ureueng tuha cukôp brat tuha. Nyoe basa Aceh kon tingkat tuha, utok tambah yok-yok. Ureueng tuha nyan geusok pakaian dikhan badan, pakaian geucukôp indah, tapi ureueng cukôp brat tuha. Geutanyong lé Jibril, geunyan Nabi, "Jibril, kenapa nenek-nenek itu pakaiannya begitu indah? Karab na maté cukôp lagak geusok pakaian." Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu umur perempuan itu menandakan umur dunia yang sangat tua sekali." Donya nyoe tuha that-that ka Muhammad. Nyan pakaian ureueng inong nyan, itulah hiasan dunia. Di dunia nyoe seumaken uroe seumaken dihias, dihias, tari, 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 tari laju, ureueng tuwoe keupada umu donya nyang ka tuha. Neukalon di lalée ureueng ngon donya, uroe jih kon lalée ureueng ngon radio. Dudoe teubiet ka hana lalée lé ngon radio, ka lalée ngon tip. Dudoe lé nyan ka teubiet TV, ka lalée ureueng bak TV. Iteubiet parabola, lalée ureueng ngon parabola. Iteubiet Indo Fashion, lalée ureuëng ngon Indo Fashion. Lawét nyoe kana Astro, ka beudôh ureuëng bloe Astro. Alheuh nyan kana DVD, ka lalée ureuëng ngon DVD. Lawét nyoe kana HP, lalée ureuëng dum ngon HP. Kon aneuk muda nyang ka tuha, teu SMS dan sôk kacamata dua lapéh. Mantong cit bloe HP. Kon salah HP, salah ureuëng. HP peue salah? HP kan beutôi jih. Dia sebuah produk manusia yang menjunjung tinggi nilai-nilai kejujuran. Neu HP dum na jujur HP, teutelepon gob meunyoe han sép leumbôi, musoh ju lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan neu kon beutôi jih, tapi salah leumbôi. Nyan lah na ipeugah bahasa Aceh, beda negara nyoe leumbôi salah, nyan perintah lom. Ya. Alheuh nyan tiga-tiga teutelepon gob, ipeugah lom lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cobalah beberapa tahun lagi. Beberapa saat lagi. Berarti HP ureuëng nyang tatuju nyan teungoh maté, adakala hana sinyal. Hana ka beutôi HP. Alheuh nyan teuka HP lom tiga-tiga, ten, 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 ten. Blak, takalon lam HP, iteubiet. Maaf, jaringan sibuk. Berarti jaring teungoh sibuk, mungkin teungoh ipok sui. Teungoh ipok mujahid, mungkin. Ilôn lôn pike meunoe. Adak meusangkira malaikat geutem mubuet lagée nyan, sunggoh ureuëng mandum ituri teungku dan ituri teungku imum. Si malaikat geumubuet lagée nyan. Watée seumayang sidroe ureuëng, malaikat geudong di sampéng, geubri watée. Allahu Akbar. Salah teuh baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Geucukéh lé malaikat, nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Engka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah geucukéh lom. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 100 kali lagi. 100 goe geuulang. Geuulang ka 100 goe, rupanya 100 goe geuulang. Mantong salah. Ai teubiet roh. Tudong habéh geupike, geumat bak ung punyueng lé malaikat geutalib, "Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk." Nyan keuh barô. Ban beungoh, Pak Camat trok rumoh Teungku Imum. Geuchik trok rumoh Teungku Imum. Wakil Bupati trok rumoh Teungku Imum. Ban beungoh ka trok wakil bupati. Pai wakil bupati bak rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Oh, wakil bupati, ya, peue na pakat, Pak?" "Meunoe, Teungku Imum. Seumayang lôn meunoe suboh, ipeugah nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Nyan peue salah? Beutôi jih Teungku Imum, nyan nomor Fatihah droeneuh ka iblokir, Pak. Payah neupasoe pulsa 10 juta, tapasoe kode PIN ibuka lom. Di wakil bupati 10 juta, nyoe droe geuh cit 20 juta lagée. Alheuh nyan geujak mukim, mukim 7 juta. Geuchik gampông 5 juta, masyarakat 3 juta. Nyan ka kaya Teungku Imum. Teungku Imum tinggai peugét pamflet bak sablon, ituléh beugét, ipék bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum ponsel. Di sini menjual voucher Fatihah, elektrik dan non elektrik dan menerima servis sembahyang. Buka. Buka, kai plueng ke HP dengan ada lagi serak miara. Bukai lé. Hai, hana deungoe lé, ya. Ata lé tuan peugah bunoe, nyan keuh lalée umu inong tuha nyan, umu donya. Donya nyoe tuha that-that, tapi semakin hari semakin dihias ureuëng tuwoe keupada donya. Maka neukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu shalihah." Dunia adalah hiasan, sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Ternyata sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Tapi bak tamita inong salihah pih cukôp that. Geupeugah lam kitab, meunyoe talop kitab I'anatut Talibin, bak lapék phon ka meurumpok, "Al-mar'atus salihah kal ghurabil a'sam." Inong nyang saleh lagée tamita ak-ak putéh dua sayeuep. Padahai tamita nyang meu-ak-ak itam hana lé. Teukeudi na ak-ak payah tacék semprot. Meunyoe ka tacék semprot, ka ak-ak rakitan, kon ak-ak asli. Meunyoe meunan tamita inong saleh teungku payah that-that. Lam gampông nyoe tamita dua droe inong saleh, payah tateumé. Meunyoe inong salah, dua boh tronton na barang. Ka, beudôh Nabi beurangkat lom. Neubeurangkat, neubeurangkat, Nabi teungoh neubeurangkat nyan, rupanya na ureuëng hôi siblah rot uneuen, "Muhammad, singgah dulu!" Nabi hana neukalon, hana neupeureumeun. Rupanya na ureuëng meuhôi siblah rot wie, "Muhammad, mampir dulu!" Nabi pih hana neukalon. Dudoe geutanyong bak Jibril, "Hei Jibril, tadi rasa-rasanya ada panggilan sebelah kanan dan ada yang memanggil sebelah kiri, tapi saya tidak melihat. Lôn hana lôn peureumeun dan hana lôn kalon. Soe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, panggilan sebelah kanan adalah Yahudi, sedangkan yang sebelah kiri adalah Nasrani. Bila gata takalon uneuen, umat gata jeuet keu Yahudi. Bila takalon wie, umat gata jeuet keu Nasrani. Tapi untunglah Muhammad, anda tidak melihatnya. Hana roh takalon uneuen, hana roh takalon wie, maka selamatlah umat anda." "Oh, terima kasih Jibril." Geubeudôh Nabi, geubeurangkat lom. Watée neubeurangkat nyan, rupanya Nabi karab trok bak Masjidil Aqsa, neukalon u likot. Watée neupaleng u likot lé Nabi, neukalon seugeurombolan nyang teungoh iba apui. Cukôp raya apui. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Jibril, siapa itu?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu afrit." "Peue buet jih?" "Nyan neuk teuk gata, Muhammad." "Pakri, Jibril?" "Hana peue yo, Muhammad, akan lôn peurunoe saboh doa, Muhammad." Geupeurunoe teuh doa, "Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Óh lheueh geukheun doa nyan, blum, sabui afrit. Jeuet keu abée. Nyan ka lheueh. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, nyan keuh afrit nyan nyang tukang peukaru umat gata. Leubeh-leubeh watée neuk seumayang. Nyang keujeuet watée neuk seumayang macam neupeukaru teuh. Tapét mata taseumayang, Allahu Akbar, tapét mata teuingat teungkeun-keun singoh di Bireuen, di teumpat preh. Man tuwoe ku SMS si pulan meunoe. Oh, man pulan. Tapét mata macam deuh. Taseumayang ramé-ramé, tableuet mata, Allahu Akbar. Enteuk taneuk sujud, ka takalon punggong gob. That raya punggong. Nyang ubé nan punggong, ilôn beukolor, lôn beupadum itu. Lam seumayang, teubayang beukolor gob. Allahu Akbar. Pas sujud, taeu tapak gaki gob, that ancu tapak. Nyan pasti awak tonon. Dan puas salah. Ladôm seumayang geutanyoe ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Sidroe ureueng inong gadôh taloe takue jak seutôt ban saboh nyan hana geuteumé-teumé. Uroe karab abéh meugreb, ikheun lé aneuk, "Mak, neujak seumayang." "Oh, seumayang teuma taloe takue gadôh nyan jeulamé bak yah. Meunyoe gadôh nyan jeulamé nyan lôn-lôn geutaliek lé yah." Neujak seumayang keudeh mak, eunteuk lôn seumayang, lôn taseutôt dua-dua. Geubeudôh jak seumayang, Allahu Akbar. Alèh ku, bak bajèe kutang bak palang nyoe. Lam seumayang deuh. Ladôm geuseumayang geudong bak jeundela. Allahu Akbar. Mata keudeh u jalan. Ibeudôh honda pun, ipok aneuk miet saboh. Meukaru tu ureueng geukarat geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ngon teuleukom geuplueng bak jalan. Trok keudeh ureueng ka cerita-cerita, geututup nyan. Oh, ka meunan cerita. Nyang beutôi, honda nyoe ka irém tang nyoe. Aneuk nyoe mata keudeh. Iplueng laju, alèh ikalon ngon ni. Rupanya reubah keunoe, i honda nyoe pih hana ituho balek lé. Reubah meugintan teuk, si agam nyoe cukôp brat irém. Watèe irém meuputa-puta, nyoe keunoe bak sagoe lueng. Ilong jeulaih aku lam deungoe seumayang. Teungoh geuseumayang, jeulaih geukalon. Kiban cara geuseumayang? Nyang jeuet seumayang geutanyoe, nyang paih geutanyoe jeuet keu wartawan. Habéh bina beurita di depan. Ka, nyang keujeuet nyoe keu afrit nyoe Muhammad tukang peukaru umat gata watèe keuneuk seumayang. Maka, neubeudôh Nabi neutamong dalam Masjidil Aqsa. Lheueh neutamong Nabi, ubé na para malaikat nyang na lam Masjidil Aqsa nyan neubeudôh mandum neuhormati Nabi geutanyoe. Neuseumayang dan neuikuti oleh para malaikat. Óh lheueh neuseumayang, Nabi geuseudiakan ié lhèe boh glah lé Jibril. Ié putéh, ié arak, dan ié susu. Muhammad, karena gata cukup jauh perjalanan, silakan tajieb ié, Muhammad. Nabi tanpa memilih-milih, tapi apa yang dipilih itulah yang terpilih. Hom geuteugom susu lé Nabi, blak geujieb. Hana habéh geujieb, geukeubah seperempat lam glah, bom geupeuduek lom. Geukheun lé Jibril, "Fitrah, fitrah, fitrah ya Muhammad. Suci, suci ya Muhammad." Ada apa, Jibril? Anda sedang dites oleh Allah, tapi lulus dalam ujian. Geutanyong lé Nabi, "Peue ata, Jibril?" "Muhammad, nyoe ié putéh, meunyoe tajieb ié putéh nyoe, umat gata akan karam sebagaimana karam umat Nabi Nuh." Adak meuroh geujieb ié putéh Nabi, baroesa tsunami, baroesa meusaboh hai keubah. Teuma saboh teuk, Jibril? Nyang saboh teuk ié arak, Muhammad. Meunyoe gata roh tajieb ié arak, Muhammad, umat gata lam donya mandum teler. Dum hana geujieb Nabi, that ramé ka ureuëng teler. Mungken nyoe peungaroh glah toto wah. Ié wah. Tapi Muhammad, nyang tajieb lé gata susu. Susunya lemak-lemak mameh. Nyang keujeuet umat gata lemak-lemak mameh ureuëng. Nyang keujeuet umat Muhammad nyang malem hana ubat, nyang bansat pih leumboi sa. Hana tu'oh peugah. Tapi Muhammad sayang. Pakon sayang, Jibril? Gata hana habéh tajieb ié susu nyan takeubah bak punggong glah. Nyang keujeuet umat gata hana habéh tamong syeuruga. Geuteugom lom lé Nabi keuneuk jieb sigoe teuk, "Oho Muhammad, han jeuet lé." Umat nyoe keuteulah that-that Nabi. Nyang keujeuet umat Muhammad hana habéh tamong syeuruga. Le tinggai lam nuraka. Meunurot hi di malam nyoe cit ramé tinggai. Ka ramé tamong, ramé tinggai. Adak meuramé tamong cit alhamdulillah. Ka keuh? Nyang hinan meuri teulah dalam peurjalanan Nabi nyan meuhi teulah keuh. Geubeudôh Nabi geuteubiet u luwa. Watée geuteubiet u luwa masjid, geucok lé Jibril geupeuék ateueh sineuk aneuëk batée. Geupeudong ateueh aneuëk batée nyan. Jibril rot uneuen, Mikail rot wie. Burak ka geuikat idéh. Watée neudong ateueh aneuëk batée nyan, brum rot reunyeun. Saboh reunyeun beunama Sulam Jannah, tangga syeuruga. Aneuëk reunyeun nyan geupeugét dari meuh, intan, zamrud, mutiara nyang cukup indah geupeugét lé Allah. Keupeue tujoh neuëk aneuëk reunyeun? Meulambangkan langét tujoh lapéh. Neugeulhö lé Nabi bak aneuëk reunyeun nyang peurtama. Watée neugeulhö bak aneuëk reunyeun peurtama, sab jibeuet cukup cepat, lagée taék lift keudeh. Keudeh bak langét nyang keuphon. Seudangkan langét-langét malam nyan mandum geujaga keutat lé malaikat, supaya tidak ada syaitan iblis yang bisa tembus ke langit. Jagalah, sabab ureuëng rayeuk lewat. Geutanyoe neueu teuh neujak presiden, dua uroe teuh neujak presiden, teuntra ka peunoh lam gampông. Jaga mandum kupu supaya jangan ada teroris. Peuduek-peuduek bom teuh. Rupanya langét geujaga keutat. Geutok-tok pintoe lé malaikat Jibril karena langét geujaga lé malaikat. Geutok-tok pintoe. Watée geutok-tok pintoe nyan geubuka pintoe, brat geubuka pintoe. Sab geubuka pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Nabi geuék sab, geuék ateueh bak langét nyang peurtama. Watée geuék bak langét nyang keuphon, Jibril geukalon u yup. Watée neukalon u yup lé Jibril, geukalon aneuëk batée bak geugeulhö lé Nabi jiék u ateueh. Geutanyong bak aneuëk batée lé Jibril, "Aneuëk batée, ho neujak?" Ijaweueb lé aneuëk batée, "Isra Mi'raj." Hana muho Isra Mi'raj. Treun. Han. Treun. Han. Treun laju. Han. Treun. Han. Ukeue lé Jibril, "Kreueh keu lé ka?" Ijaweueb lé aneuëk batée, "Adak meuleumiek cit dimphan." Sabab kreueh keu aneuëk batée. "Ha, ho kamoe jak?" Ijaweueb lé aneuëk batée, "Kamoe seutôt Muhammad." "Keupeue ka seutôt Muhammad?" "Jibril, malam nyoe lôn ka lheueh jigeulhö lé gaki nyang paleng mulia lam donya. Hana gaki laén nyang leubeh mulia daripada gaki Muhammad. Nyang keujeuet adak jeuet lôn beusapat ngon Muhammad. Tapi meunyoe roh kutreun jigeulhö lé gaki ureuëng laén, kutakot ulôn sapat ngon ureuëng nyan. Meunyoe sapat ngon ureuëng nyan, ka meuteuntée lam nuraka. Tapi meunyoe ngon Muhammad, ka meuteuntée lam syeuruga." Geutanyong lé malaikat Jibril, "Mai kah ya keu nuraka?" "Bék ya teuh." Hana ka eu ayat Allah lam Quran? "Fattaqun narallati waquduhan nasu wal hijarah." "Fattaqun narallati." Takut olehmu akan neraka. Waquduhan nasu wal hijarah, nyang asoe nuraka nyan manusia ngon aneuk batée. Geucok aneuk batée lé Allah geupeuleueb lam nuraka, geupeudeb aneuk batée ngon teut manusia. Nyan keuh meunyoe lôn kui gila lé ureueng laén, kutakot geuteut lôn ngon teut, geupeuhu lôn ngon teut jih. Lôn han jih. Geukheun lé Jibril, "Meunyoe han ka keuh, nyang pokok kah, kah, u ateueh jih." Itu lé aneuk batée, "Meunyoe u ateueh jih, u yup han kutem treun." Meunyoe hana ka keuh inan ju tinggai. Meutinggai di bak langét keuphon. Aneuk batée nyan tinggai bak langét geu, meunyoe na reuncana kalon, neukoh puri-puri neuék ju nyan, bèk kalon. Sehingga bak langét nyang keuphon nyan, Nabi neukalon sidroe ureueng cukôp raya. Di sampéng ureueng raya nyan siblah rot uneuen na seukeulompok manusia, alladzina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Mereka yang mukanya putih bersih bersinar, mereka itu yang kena rahmat Allah. Sedangkan siblah rot wie ureueng nyang raya nyan, ada sekelompok manusia, alladzina abyaddat wujuhuhum fa fi laknatillah. Mereka yang mukanya hitam pekat, mereka yang kena laknat Allah. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Itulah manusia produk pertama Allah yang tanpa ibu dan tanpa ayah, dialah Nabiullah Adam alaihissalam." Oh, nek lôn lagèe. Geujak nyang meurumpok ngon Nabiullah Adam. Geukheun lé Nabi Adam, "Oh, Muhammad cucoe lôn ka troh talangkah keunoe." Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Nabi Adam, "Ya Nabiullah Adam, soe siblah rot uneuen muka putéh gleh tari-tari nyan? Seudangkan droe-droeneuh dan neukalon keunan droe-droeneuh teuseunyum." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Nyang putéh gleh muka nyoe beusinar-sinar, nyoe Muhammad aneuk cucoe lôn nyang keunong jiseumayang sabe muka. Nyang keujeuet muka awak nyan gleh-gleh. Awak seumbah-seumbah Allah Taala, nyoe awak taat kepada Allah. Man siblah rot wie nyan muka itam-itam that lagèe, nyan teuneuk keunan droe-droe neukrôn muka. Muhammad nyan jeuet that kucerita bak kah, awak nyan meuseujid hana dupat, meulasah hana duho. Alèh nyan nyang itam muka nyang hi lagèe bui nyan awak pajoh korupsi Muhammad. Nyang hi asèe nyan awak pajoh breueh pitrang, padé-padé jakeuet. Beurah raseuki geubagi keu ureueng gasien, awak nyan pih takan nyan jih. Ha, han jeuet that kucerita Muhammad, ka éh beudé. Beudé hana paih mandum bagoe nyan. Geulakèe idin lé Nabi Muhammad, geuék bak langét keudua. Bak langét keudua meurumpok ngon Nabi Isa. Geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, siapa itu?" Geujaweueb Muhammad, "Itu Nabi Isa, anak Siti Maryam. Nyan pih manusia nyang lahé tanpa ayah." Nabi Isa, ayah geuh hana, tapi lahé. Siti Maryam selalu dalam beribadah kepada Allah, hana pre-pre geuibadat. Bak siuroe neupeugah lé Allah, "Jibril, tabeudôh Jibril tajak keudeh bak Siti Maryam, tajak jok aneuk saboh, bèk sidroe." Geupeurunoe lé Allah Taala meunoe cara. Geubeudôh Jibril geutamong lam kama Siti Maryam. Siti Maryam meu-ureueng hantom kalon. Geulalée geugeutôb-tôb droe geuibadat sabe. Watée geutamong Jibril geupeuhi droe geuh lagée sidroe aneuk muda ganteng. Ban geutulak pintoe lé Siti Maryam lam kama, geukalon aneuk muda cukup ganteng, hantom geuduek na lagak ureueng. Meugeukriet lé Siti Maryam cukup raya. Au! Au! Teubiet! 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 Keunoe lam kama lôn, teubiet! Geukheun lé malaikat, "Oh, oh, oh, ilah, oh, ilah, lôn malaikat." Ah, malaikat. Meugudong-gudong maté até kau. Peubuet keunoe. Maryam, amanah Allah geuyue jok aneuk keu gata saboh. Geujaweueb Siti Maryam, "Mak, ék na aneuk teuh meulakoe teuh tan. Ilôn meu'ah imat lé ureueng agam, meukalon ku han. Hantom meukalon ku." Ah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah kuasa di atas segala-galanya. Geubeudôh malaikat Jibril geupruh. Geupruh ban saboh tuboh, geugusuk bak pruet. Mumé Siti Maryam lahé Nabi Isa. Neukalon Siti Maryam, teutamong aneuk muda ganteng, yub teubiet. Nyoe ureueng inong lawét nyoe, bai tulak pintoe, bai aneuk muda ganteng. Au! Keunoe! Keunoe! Ka geudeh keunoe, weh. Barô iputoe aneuk agam, "Ah, ka peunta. Meuiman dalam ka peunta." Alèh nyan ka keujadian, peugah bak koran bak wartawan, "Waktu itu saya sudah coba meronta, namun apalah daya, saya kan seorang wanita tiada berdaya, waktu itu saya pasrah." Alah, hai piye. Nyang nampak tacok, tapeuduek bak aspal, tagiléng ngon moto giléng, taadée butô, tacroh beu keuripet sinan nyan. Kan tidak berdaya, masa puang, geulipat. Siti Maryam lahé aneuk geuh hana lakoe geubri lé Allah. Nyang keujeuet lawét nyoe ka ramé hai ureueng inong tiru-tiru lagèe Siti Maryam. Teuntèe nyang aneuk droeneuh, "Nyan, ayah ya?" "Hana ayah." "Ka meuninggai?" "Kon." "Ka meucre?" "Kon." "Ma kiban jih?" "Aja Siti Maryam jih." Nampak tamita aneuk Maryam sinoe tajulok lam burông, ya, asli aneuk Maryam. Bukan. Geubeudôh Nabi geulakèe idin, geuék bak langèt keu lhèe. Di langit yang ketiga itu Nabi juga melihat seorang yang cukup cantik. Sa, Nabi Yusuf. Rupa di Nabi Yusuf, cahya rupa deuh sang buleuen purnama. Sibarang kasoe nyang pandang teusini bak badan keubiet han dirasa. Cukup ganteng Nabi Yusuf. Na ureueng tanyong ngon Nabi Muhammad lagak, Teungku? Oh, lagak that Nabi Muhammad lah. Sebab watèe geupeugah cantik lé Allah Taala, cantik kan 100%. Peue nyang geupeugah lé Allah bandum 100%. Anzala fil ard juz'an wahidan. Geupeutrön u donya saboh juzuk. Tis'un wa tis'ina min indillah. 99 tinggai bak Allah. Trok bak cantik geupeugah lagèe nyan lé Allah. Geupeugah cantik 100%. Geucok cantik nyan geuplah dua lé Allah. Geucok 50% geupeuduek bak Nabi Muhammad. Berarti siteungoh jih Nabi Muhammad sidroe geucantik. Leubeh 50%. 50% nyan geucok geuplah lé Allah Taala dua. Geucok 25% geujok keu Nabi Yusuf. Berarti 25% lah leubeh tinggi Nabi Muhammad cantik daripada Nabi Yusuf. Alèh nyan nyang 25% leubeh daripada Nabi Yusuf, geupancu-ancu cantik nyan geupreuek lé Allah Taala keunong keu manusia. Meuteugom-teugom di donya beu-beu sapo? Icok lé Yusniar beu. Icok lé Nike Ardila beu. Icok lé Itje Trisnawati beu. Iteugom lé Inul beu. Ireukhom lé Ceurapai beu. Itimang lé Beurua beu. Beu-beu sapo? Alèh nyan cantik nyan hana sempurna. Hana sempurna. Ladôm keunong cantik watèe geupreuek nyan keunong bak mata. Watèe taeu mata cukup sayu berkaca-kaca, watèe taeu mata galak, watèe taeu abah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Watèe ikheun punyueng, trok keunoe punyueng abah. Meunyan-nyan, watèe taeu babah tari, watèe taeu bibi peulom keunong gincu, watèe taeu babah la ilaha illallah, hana meumohon, teuingat, watèe taeu mata sinoe biasa watèe dua batri. Meunyan-nyan paih muka, muka cukup lagak, watèe takalon wajah cukup indah, watèe taeu badan, innalillah. Igob laén langsing, ijih langsung pun tagoe timang. Watèe tadong likot jih, rayu geutik, dan eu han tuboh ukeue. Meunan-meunan lah meurupa-rupa muka. Sehingga kecantikan Yusuf membuat tergila-gila Siti Zulaikha. Dubna pungo Siti Zulaikha cukup brat pungo, sampai teuh tuha geuh mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Ka tuha geuh, sampai ka tuha mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Sampai droe meukawen ngon Nabi Yusuf. Meunyoe tapike keubiet-keubiet Nabi Yusuf singoh ureueng tuha meukawen. Sabab pakon? Nabi Yusuf nyang peulara kan Siti Zulaikha. Pernah geupeulara lé Zulaikha, nyan mulai manyak geupeulara. Sehingga geukalon lé Siti Zulaikha, maken uroe Yusuf maken cantik, maken uroe maken cantik, rayeuk laju-laju, tari laju-laju, rayeuk laju-laju, tari laju-laju. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe watèe ubeuet lahé 4 kilo seungoh. Alèh nyan watèe ijak sikula TK meutamah lagak, ijak SD meutamah lagak, ijak SMA, innalillah, cit ka hi tronton. Meunyan nyan ubeuet hana takalon, watèe rayeuk ka lagak. Meunyan nyan watèe ubeuet tari, watèe rayeuk ka hana lagak. Tapi Nabi Yusuf kan maken uroe maken lagak. Sehingga teugila-gila meupungo teuh Siti Zulaikha, gobnyan tukang peulara han pungo. Gobnyan cukôp tuha ka. Dubna tuha Siti Zulaikha. Sehingga bak cinta geuh keu Yusuf, han ék geupike uroe malam teuingat geuh keu Yusuf, ôk nyang na bak ulèe luroh. Luroh ôk. Ôk nyang cukôp indah, ôk geuh itam panyang leubat. Abéh luroh ôk botak Siti Zulaikha. Geuklik tiep malam uroe malam teuingat geuh keu Yusuf. Pakon, pakon Yusuf hana teurimong cinta lôn. Bak geuklik-klik abéh ie mata, teubiet darah lam mata. Watèe teubiet darah, tho darah, buta mata. Sampai ka tuha ka bungkôk geuh. Gobnyan bungkôk, mata buta, ulèe botak. Han ngeri nyoe. Ngeri lah. Ngeri teuh. Tapi mantong cinta geuh kepada Yusuf. Yusuf telah menjadi seorang pemuda yang cukup tampan dan ganteng. Disenangi oleh semua gadis-gadis. Jangankan aneuk gadis, ureueng tuha galak keu Nabi Yusuf. Bak saboh uroe Nabi Yusuf ka jeuet keu raja, geujak lam gampông, geujak rawon rata gampông. Zulaikha bak simalam geutamong Islam malam Jumat. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, permintaanku dalam Islam, ya Allah, neubi ya Allah, cintaku diterima oleh Yusuf. Beuitueng cinta lôn lé Yusuf. Sudah lama aku bertepuk sebelah tangan, ya Allah. Cintaku tak pernah terbalas olehnya, ya Allah. Capek sudah, ya Allah. Entah berapa biji habis HP-ku, SMS-ku tak pernah dibalas oleh Yusuf. Rupanya ka hék, ya Allah, itu satu permintaanku, lôn beuitueng lé Yusuf. Yang kedua, ya Allah, kembalikanlah, ya Allah, neupuwoe lôn beulagée sot ku lom, beutari ku lagée yoh muda ku, ya Allah." Geunyang ka tuha. Geulakée beumuda lom. "Laita syababa ya'udu yauman." Mengharap muda kembali yang muda pada suatu hari itu kan tidak mungkin. Tidak mungkin masa yang sudah lewat akan kembali kepada masa lagée thot lom. Rupanya bak saboh uroe geuteubiet. Nabi Yusuf geujak bak rauh, Zulaikha geuteubiet, tungkat bak jaroe, gobnyan bungkôk, ulée botak, mata buta. Geuteubiet keuluduk, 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 keuluduk. Lewat Nabi Yusuf, geukalon han deuh lé, geudeungoe su sagai geutanda kareuna ureueng geupeulara. Watée lewat Nabi Yusuf, geukheun lé Siti Zulaikha, "Sombong." Watée na ureueng kheun sombong, ka lewat hari keudeh. Geukheun lé Nabi Yusuf dak bahasa nyoe bak supir, "Supir, atré. Na ureueng kheun sombong lam lorong." Iatré lé supir, sab iatré. Sehingga geukheun lé Nabi Yusuf, "Siapa? Man anti? Siapa anda?" Geujaweueb lé Zulaikha, "Tak kenal lah." Hana katuri lé, ureueng peulara keuh hana katuri lé. "Anti Zulaikha? Engkau Zulaikha?" "Naam, benar Yusuf, akulah Zulaikha." "Oh, ada apa Zulaikha? Hari ini apa permintaanmu Zulaikha? Karena kau telah menjaga diriku, telah mendidik kakak peulara lôn, jinoe peue ata uroe nyoe kalakée Zulaikha?" Adak basa geutanyoe, aki Kijang Innova, Avanza, Escudo, silakan peugah laju, tinggai jak cok bak kafela. Geujaweueb lé Zulaikha, "Yusuf, apapun yang kau tawarkan tak pernah menggiurkan hatiku. Semua tak pernah kubayangkan. Aku tidak mau, Yusuf. Hana peureulée lôn. Ubé nyang gata peugah, andai kata hari ini, Yusuf, kau ingin memberikan dunia kepadaku, tidak kuperlukan. Hanya satu yang kuinginkan, Yusuf." "Apa, Zulaikha?" "Cintaku kau balas, Yusuf. Ka hék kupéh, sampai sudah jaroe hana musoh. Jabatlah tanganku, terimalah cintaku, jadikan aku sebagai permaisurimu." Ban geudeungoe lagée nyan, geukeureuling Nabi Yusuf. "Supir, iga limong gata." Ureueng tuha, mata buta, ulée botak. Tapeugah keu dara barô. Kon jih meuninggai, tanyoe habéh umu. Beurangkat supir. Beurangkat supir, trok sikara, geuseutôp lé Jibril. "Yusuf, balik." "Ada apa, Jibril?" "Terima cinta Zulaikha." "Jibril, bèk ngon nyan, hanjeuet, hanjeuet ngon nyan cit. Meunyoe ngon nyan ka meuramah teuh. Meuramah teuh lé Jibril. Biet-biet meuramah. Bungkôk lagée kiwi. Ulée botak, beureuséh ngon taéh nai jrat. Mata buta lom, Allah, puhi Jibril." "Yusuf! Amanah Allah, balik." "Supir, atré." Bèk nyang that deh. Ka meuramah. Hai. Min haitsu la yahtasib. Rupanya teupeugah lé Allah, doa Zulaikha malam Jumat terkabulkan. Sab geuatrét Nabi Yusuf, meunan geuatrét Nabi Yusuf, umur Zulaikha pun meuatrét bak thot. Umu nyang cukôp tuha meuatrét bak 17 thon. Ôk jitimoh leubat, mata berkaca-kaca, kulét putéh kuneng, cukôp tari meugeutam barang. Nyan, teupeugah lé Allah, na hayeue buet Allah. Bak thot meugisa, meuwoe lagée thot meukawen ngon Nabi Yusuf. Nyan, kita pikir cara lahé kah? Mungkin ngon meukawen ngon ureueng nyang tuha. Tapi nyan ban teupeugah lé Allah. Itu di langit yang ketiga, meurumpok ngon Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi geulakée idin geuék bak langét keupeuet, meurumpok Nabi Idris. Geuék ju bak langét keulimong, Nabi Idris ureueng nyang pertama mendapatkan ilmu menjahit. Ilmu matematik, Nabi Idris. Geubeudôh geuék bak langét nyang keulimong meurumpok Nabi Musa. Nabi Musa orang yang menenggelamkan Fir'aun laknatillah di Lautan Merah. Geubeudôh geuék ju bak langét keunam, meurumpok ajmain dum para nabi-nabi nyang ka na hinan. Geubeudôh geuék bak langét nyang keutujoh, di sana di langit yang ketujuh, meurumpok ngon Nabi Allah Ibrahim. Juga hinan teuduek sidroe makhluk Allah nyang cukup raya. Ubé raya makhluk Allah nyan. Geukalon lé Nabi Muhammad ateueh makhluk nyan, watée geuh teuduek ateueh kurusi, ban geuh leumoh Nabi, sang-sang ubé na bulée nyang reubah mandum, urat-urat terasa putus, tuleueng-tuleueng sang-sang meukan-kan putôh. Nabi leumoh, geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, dialah yang merampok anak-anak dari tangan ibunya." Jih keuh tukang rampok lakoe bak peurumoh gob. Jih keuh tukang cok peurumoh gob bak lakoe gob. Jih keuh nyang peupisah saudara ngon saudara. Dialah yang merampas kenikmatan dunia pada pemiliknya. Dia adalah malaikat maut. Ah, patôt keu leumoh takalon jih. Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut leumoh. Meunyoe tanyoe ta-eu malaikat maut, maté. Geubeudôh Nabi geujak bak malaikat maut, jak meurumpok, geubi saleuem, "Assalamualaika ya malaikat maut." Malaikat maut hana geutôt, meugeupeurumeun tan, meugeuseunyum hai. Eu lé Jibril, geubeudôh Jibril geujak geucukéh malaikat maut. Ngon. Ngon. Hai malaikat Jibril kheun, tanyoe padahai jeuet kheun maté. Dari nyawa-nyawa. Ngon. Ada apa, Jibril? Pakon hana geutôt saleuem? Adak basa geutanyoe geujaweueb lé malaikat maut, "Emangnya dia siapa? Peue nyang ka hebat that jih? Peue nyang ka hebat that jih? Hana peureulée sôk-sôk saleuem." Ah, nyan keuh jih Muhammad. Yang Allah janjikan, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Dan bukan karena jih, jangankan bintang, buleuen, mata uroe, syurga, nuraka, Meukah dan, Meukah bagaimana? Apa itu? Oh, nyan Muhammad. Waalaikumsalam ya Muhammad. Heh, geuseunyum malaikat maut. Geuseunyum sagai keu Muhammad. Seumu jeuet geuh nyang keu nyan teuka geuseunyum. Geutanyoe hana peue that, bukém, nungku citré bukém teuka habéh tu. Ka keuh? Dudoe sampéng nyan na sibak bak kayée, Sidratul Muntaha. Nyang bak kayée nyan pih leubeh raya daripada donya nyoe. Hinan juga na saboh masjid, yaitu Masjid Baitul Ma'mur. Andai kata na sidroe ureuëng geudong bak masjid nyan, geucok aneuk batée sineuk, geutik, sab geutik. Andai kata geubuka di langét di Tuhan, sungguh rhot aneuk batée nyan timang ateueh Ka'bah Baitullah. Rupanya Nabi teungoh neukalon-kalon nyan sempat neukalon saboh manok putéh. Bulée manok nyan cukup indah, cukup lagak. Nabi hawa geusabe-sabe neukalon manok nyan, neukalon nyan. Aneuk mata manok nyan geupeugét lé Allah daripada meuh nyang mirah. Gaki jih intan, cukup tari geupeugét lé Allah. Dan poh-poh sepertiga malam teuka teungoh-teungoh malam, imusu manok nyan. Meunoe cara imusu. Ya ayyuhal ghafilun. Uzkurullah. Ya ayyuhal ghafilun, wahai orang-orang yang lalai, ingat olehmu akan Allah. Ikheun lé manok nyan. Rupanya watée imusu manok nyan, isambot lé manok lam donya. Kontak ngon manok lam donya. Itu'on manok donya. Pat ikheun, "Ka suboh." Nyan arti jih, manok nyan ka ipeuingat geutanyoe cit, geutanyoe teungoh-teungoh beudôh seumayang suboh. Maladôm meunoe, lawét nyoe hana meusu lé ka teungku, hana ikeu'uek lé ka manok, ka beuh. Ieu donya pih ka beuh tabeudôh. Meunyoe nyan tabeudôh kon jak seumayang, jak tu'é lam bak u tadi. Ka le manok. Ipeugah cit meunyoe sigaga. Oh, yue bak u. Ata na teurumoh manok lawét nyoe pih ka jujur. Malu kala-kala lawét nyoe meunoe hana that lé musu manok. Uroe jih kan asai musu manok rumoh nyoe, rumoh nyan ka musu, musu. Rata musu. Manok nyoe hana musu lé deungon teungku, manok ka meutuka. Ka lawét nyoe ka peulara manok Australia tu. Manok Australia pandai jih kong. Antai beungah jih, "I love you and thank you now, Western you now." Hai bahasa droe, hai bahasa Inggris. Manok Australia. Dan tapuwoe manok-manok Arab, dan ni kayak beuet-beuet dan mantap tuboh. Buka. Hana deungoe lé, ya. Geubeudôh Nabi geupeuék, geupeuék rak bak kayèe, geuba rak cabeueng. Rupanya geusunyueng jaroe malaikat, malaikat mukarrabun, malaikat nyang leubeh raya. Geucok Nabi Muhammad. Watèe geucok Nabi Muhammad, geupeuék, sab, geupeuék. Watèe geupeuék nyan Nabi geukalon u yup, geukalon Jibril ka tinggai. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, kenapa anda tidak ikut, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyang keunan tugaih malaikat laén. Kamoe 'oh noe sagai Muhammad, lôn hinoe sagai lôn preh." Geucok geupeuék laju. Hijab demi hijab, dinding penghalang demi dinding penghalang. Geupeuék meulapéh-lapéh, meulapéh-lapéh. Hana meuho lé, kon lé bak langét. Rupanya meureumpoklah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Watèe meureumpok ngon Allah, Nabi neubri saleuem. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala kebaikan, segala rahmat macam-macam, ya Allah, lillah, meuwoe keu Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Sejahtera di ateueh gata, hai Nabi, dan rahmat Lôn ateueh gata. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Sejahtera di ateueh kamoe, ya Allah, dan di ateueh hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah. Geukheun Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi Muhammad gata utusan Lôn. Geudeungoe lé para malaikat. Geubeudôh malaikat mandum, malaikat mukarrabun. Seuraya para malaikat neukheun, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neublé rahmat sejahtera kepada Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim, lagée ka neublé rahmat sejahtera kepada Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan kepada keluarganya, fil alamina innaka Hamidum Majid. Dalam alam ini, ya Allah, Engkau yang terpuji dan Engkau yang maha mulia. Sehingga nyoe mandum geurangkul jeuetlah keu rukun seumayang nyang taseumayang lé nyoe siuroe simalam 17, nyan nyoe ilham 17 watée. Nyang kon teungeut lam jaga 17 watée seumayang. Limong watée karab hana ureuëng ka 17 droe. 17 rakaat limong, bék 17 watée hana lé gob. Gob limong watée pih na nyang ka lakée kureueng lé nyoe. Ka. Geutanyong lé Allah bak Nabi. Muhammad, na lôn ya Allah. Seulaén meurumpok ngon lôn, peue ata nyang leubeh seunang gata, Muhammad? Geujaweueb lé Nabi, "Ya Allah, tidak ada satu pun yang lebih senang, ya Allah. Hana nyang leubeh seunang lôn seulaén meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah." Muhammad, saat ini, detik ini, waktu meminta, minta Muhammad apa yang ingin kamu minta. Lakée Muhammad. Andai kata bak watée nyan Nabi Muhammad roh geukheun bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe neupulang keu lôn, sunggoh donya-donya geujok lé Allah," begitu cintanya Allah kepada Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hanya sipeue geulakée, "Ya Allah, satu saja permintaanku Muhammad, bék sipeue-peue nyang peureulée lakée aju." "Ya Allah, sipeue mantong, ya Allah." "Peue ata Muhammad?" "Meunyoe lôn duek noe toe ngon Droeneuh, ya Allah, neubi, ya Allah, Tuhanku, umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droeneuh." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, supaya umat gata leubeh toe ngon lôn, sabe-sabe jih peugah haba ngon lôn, dapat berkomunikasi dengan saya, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 watée." Ka keuh watée 50 watée Nabi geutueng aju, hana peugah sapeue, hana dawa-dawa. Keu lagée tanyoe, tanyoe sakabrat, lakée kureueng, teknik, lakée damah. Nabi hana peugah sapeue, ka keuh jih nyan. Geucok jih malaikat mukarrabun geupeutreun, geuphon bak Jibril, geucok Jibril geupeutreun, dari langét keutujoh geupeutreun keu langét keunam, langét keunam, langét keulimong, meurumpok lam Nabi Musa. Geutanyong Nabi Musa, Muhammad, ka lheueh meurumpok ngon Allah. Ka, ji Musa. Watée na keunang-keunangan oleh-oleh bak Allah. Seumayang. Padum? Siuroe simalam 50 watée. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Mubuet, Muhammad." Nyang 50 watée Muhammad beukapatéh lôn rukok hai leumimpén. Meukaran umat lôn raya panyang ureuëng hai peubuet 50 watée. Umat Nabi Musa retak miet tison. Tison bina raya ureuëng laén. Lawan Holyfield. Meusi Tyson taneuk peulawan awak Indonesia lawan Tyson. Tina peutinju Indonesia lakée lawan Tyson tiga ikeu Tyson ka jeuet, barangkajan jeuet. Teutapi ateueh ring ilakée kursi saboh Tyson iduek ateueh kursi ipeugah Tyson, "Aku bi pré siblah boh reunde." Keuneuk éh siat napa deungoe kupeugah. Juri-juri Indonesia. Ipoh ju lewat Indonesia ka 10 boh, 11 boh reunde, ijeuet Tyson ka seb ka. Inoe giliran lôn. Ah, mumat bak juri. Itu haju tiga itu juri-juri ureuëng-ureuëng meu'en u luwa. 2.000 engkau arbiti kita bak jih lom. Meubapo ureuëng Indonesia luwa dum no teunaga. Contoh lôn peugah. Meu'en bola biasa barosa Piala Euro. Piala Euro nyan meusi na awak Indonesia ka cukup carông awak Indonesia lakée meu'en ngon Piala Dunia tiga. Lé sôk bajée manusia, lumpu ka siap, i grup-grup, trok keudeh pat meu'en i Belanda. Ipeugah lé awak Belanda, "Awak kah inoe tukang cocok bola awun dong beuh." Hai pakai, jangankan keu pemain asli, keu pemain cadangan hai pakai. Meusi takarat sit talakée meu'en, salah-salah ipulop lé awak Belanda, kon bola ipulop lam gon, ureuëng sapat keudeh lam gon. Ieu lé keudeh, oh ka ureuëng lom ilong kah. Ureuëng Indonesia sadub beu bola awak nyan ré, beu-beu ong. Neu-eu teuh bak tanyoe aneuk miet, ya, retak-retak nyan. Aneuk miet. Aduh, uroe teuk tajak ukeue, ka na aneuk miet laén jidua boh saboh. Nyan jan teuijak sigoe-goe keunan kalian, ijak ureueng inong sigoe-goe, meunurot teuntèe bak ureueng inong. Ah, nyoe soe sinyak? Geujaweueb, "Kon, ku Abu Sinyak lôn." Oh. Mat keulebihan na tanyoe ureueng Indonesia, ureueng-ureueng Islam, tanyoe ureueng Indonesia, dan na keulebihan. Rat na keulebihan tanyoe umat Muhammad, meunoe tanyoe. Ijak tunggée utang lé ureueng rumoh. Teujak ureueng nyang tunggée utang di lakoe nyang tuho teujoh lé nyan, geuplueng geugrob lam ayôn, culok dok jula bah. Jak peurumoh geuyo-yo aju. Jak ureueng tunggée utang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na geuwoe Abu Sinyak kah?" "Hana geuwoe, ka 3 minggu hana geuwoe." Ijingeuk lé ureueng tunggée utang, "Nyan soe?" "Aneuk miet." "Raya tak misé kah?" "Adak raya pih misé, aneuk miet ajaib saboh." Nyan nyan lam leumong peurumoh geucok bidik ju saboh. Padahai ka lakoe dalam. Bukan lé. Bukan nyan keuneuk peugah. Muhammad, beutapatéh lôn Muhammad. Umat gata ubeut-ubeut, beudôh Muhammad nyang lakée idin bak Allah. Geubeudôh, nyang lakée kureueng Muhammad. Geubeudôh Nabi Muhammad geupike nyoe cit lagée Musa peugah. Geubeudôh geuék lom Nabi Muhammad keudeh jak meurumpok ngon Allah. Ya Allah, sekilas info dari Musa. Ipeugah 50, meukarat, "Ya Allah, peue hana diskon beu?" Am nyang meunan Muhammad teupeukureueng limong, ka kureueng limong. Beudôh Nabi Muhammad geutreun. Meurumpok lom Nabi Musa. "Muhammad, kiban ka?" "Alhamdulillah Musa, ka na kureueng." "Dum na kureueng?" "Limong Musa." "Tinggai?" "Tinggai 25." "Mubuet Muhammad." Brat that-that mantong. Ék lom Muhammad. Geubeudôh Nabi geuék lom, kureueng lé limong, geutreun lé lom, meurumpok lé lom Nabi Musa. Ameunan Nabi Musa geuyue gisa lé lom, sikureueng goe. Nabi geuék-ék treun. Gadôh abéh 45, tinggai limong. Geutreun lom Nabi sigoe teuk, geutanyong lé Nabi Musa, "Kiban ka Muhammad?" "Alhamdulillah Musa, ka brat that kureueng." "Dum na ka kureueng?" "45." "Tinggai?" "Tinggai limong." Muhammad, ék lom sigoe teuk. Ada jeuet lé Musa. Ngon manusia sikureueng goe, ngon lhée goe malée teupeulom ngon Allah Taala ka sikureueng goe, han kujeuet lé. Ék lom Muhammad sigoe teuk, han lé. Taék lom Muhammad, han lé. Nabi Musa 10 goe geuyue ék. Nyang keujeuet cerita-cerita meunan na ureueng nyang geupéh-péh pha. Alah, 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 sakét that. Pakon lé sigoe teuk. Ada meugeue sigoe teuk 10 goe, paih meusigoe na payah seumayang. Trok bak keunan tinggai. Ladôm lé peugah ilong nyoe rak nan teutuju rak Nabi Musa. Memang Nabi Muhammad kureueng paih nyang lagée nyan. Kan Nabi Muhammad kureueng paih bak nyan. Padahai cit gobnyan aneuk gét paih. Hadirin yang berbahagia, tetap walaupun Allah Taala nyan ban janji Allah, walaupun limong boh watée, tapi pahala tetap 50 hana neupeukureueng. Nabi Muhammad neulakée idin bak malaikat untuk geujak kalon syurga tian. Neubeudôh neucok lé Jibril, neupeulop lam syeuruga, neukalon teuk nikmat syeuruga nyang luar biasa, nyang hana pernah terbayang dalam pandangan manusia, tidak pernah terdetik dalam jantung manusia, luar biasa. Sehingga lheueh neukalon nikmat syeuruga mandum, Nabi neulakée idin, neutuntut tamong lam nuraka. Geupeutamong lam nuraka. Dikheun bak malaikat tukang jaga pintoe nuraka, "Malaikat jaga pintoe nuraka, tulông buka pintoe siat, na ureuëng keuneuk tamong, Muhammad." "Uma, hana peue, hana peue, Muhammad ka lheueh talakée idin bak Allah." "Oh, ka jeuet, payah lôn tamong lôn-lôn nyoe." Keu peungawal, hana masalah. Geubeudôh Nabi geutreun, watée teubuka pintoe nuraka, ban kalon Nabi bak pintoe nuraka, apui ya trét, ya trét apui nuraka u likot. Nyan keulebihan tamong Nabi Muhammad, ya trép likot. Meunyoe geutanyoe meunan that pintoe, meujeubiet luwa. Waalaikumsalam. Galom takheun assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi Nabi Muhammad, ya trép apui likot. Geubeudôh Nabi geugilha. Nuraka meutingkat-tingkat, miyueb nunggu, uyueb keudeh. Sabab trok nuraka tujoh, syeuruga lapan. Meutingkat trok uyueb keudeh. Nyan yub that-that nan tusoe gatoi Tuhan. Summa radadnahu asfala safilin. Kemudian kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah. Miyueb that-that ideh. Nyan miyueb that lam nuraka bak lapéh nyang phon that-that ideh. Nyan awak rayeuk lah dalam. Bangun. Ai Fir'aun. Ada nyan Namrud. Fir'aun raja zalim. Namrud awak nikmat Tuhan. Karun, ureuëng nyang sombong deungon harta. Alheuh nyan Abu Lahab, nyang ureuëng benci keu agama, pendusta agama. Abu Jahal, ureuëng-ureuëng penghina agama. Nyang awaknyan geututhon yub. Tuthon. Alheuh sampéng awaknyan nyang seide ngon awaknyan, seprofesi. Meusi, Fir'aun. Nyoe Fir'aun ureuëng penguasa zalim, zalim kepada rakyat, tukang perah rakyat. Nyan penguasa-penguasa zalim lam donya geupeuéh sampéng Fir'aun. Geupeugah bak Fir'aun, "Nyoe adék ipar keuh. Nyoe ya Aceh deungon. Saban profesi ngon kah. Tukang korupsi jih." Geupeugah bak raja nyoe, "Nyoe bangun. Wawa beuh, wawa beuh, pakai-pakai." Itu yang pertama. Alheuh nyan Namrud. Namrud awak dimat Tuhan. Keu Tuhan benci. Nyang ureuëng nyang benci keu Tuhan, ureuëng nyang melanggar dengan hukum Allah. Geupeuéh sampéng Namrud. Nyoe bang Namrud. Meunyoe nyoe Namrud kah tujoh rut. Peuéh sampéng. Alheuh nyan Solom. Karun. Karun awak teukabô ngon harta. Ureuëng-ureuëng kaya nyang sombong. Uroe nyoe mentang-mentang dia punya perusahaan, dia punya mobil mewah, jih kaya, aneuk ikai kirém u luwa nanggroe, sombong ngon ureuëng gasien. Nyan sampéng Karun geupeuéh. Geupeugah, "Nyoe bang Karun." Bang Karun. Mana-mana lah. Alheuh nyan awak benci keu agama lam donya, musoh pesantren, musoh ulama-ulama, musoh teungku-teungku. Itu termasuk kawan dekat Abu Lahab. Peuéh Abu Lahab nyoe. Nyoe Bang Lahab. Mas John Lahab. Nyoe kah saban jih profesi. Gob seumayang di peudeh beuet meusuboh ka peugah ka mengganggu. Mengganggu ureuëng éh, moto bak jalan mah hana. Ka peugah mengganggu, nam kadang bak jalan ka seutôt moto dum gob teungoh éh. Hana, tapi asai ipeututup bak meulasah ka peugah mengganggu orang tidur, yue peulon tip-tip. Nyoe saboh profesi. Nyoe Abu keu Abu Lahab ka. Wa, ka hi keu saban dua. Subhanallah. Di watée nyan baru gatu, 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 kafé-kafé laén, sehingga macam-macam model gatu. Nyan tu watée geukalon di Nabi lam nuraka nyan macam bentuk. Na ureuëng inong nyang geugantung bak ôk lé Allah teungoh geusiksa geuazab luar biasa. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Kenapa di situ harus digantungkan?" "Muhammad, itulah yang membuka auratnya, yang peuleumah-peuleumah ôk." Ureuëng inong teungoh geuseumayang, ôk deuh sineuk keunoe keue dan bateue seumayang. Bak tu kan aurat. Peue lom nyang ka geupeuleumah rebonding dan sebagainya. Atau ureuëng inong, "Teungku, na pertanyaan bacut." "Kiban?" "Meusti takoh ôk jeuet, Teungku." "Kok hana salah. Meunyoe salah meusti peuleumah. Meusti ureuëng na ôk trok gaki geupeuleumah, saban cit. Ôk paneuk geupeuleumah, saban cit. Mangkoh jeuet, Teungku?" "Jeuet." "Meunyoe lé takoh hana tapeuleumah?" "Nyang keubak peuleumah nyan jeuet. Meunyoe jeuet takoh hana tapeuleumah, saban tapeuleumah." "Bunoe Teungku peugah han jeuet." "Tapeuleumah bak lakoe teuh." Takoh jibupaneuk keudeh takoh. Takoh bu paneuk, tasôk bajèe paneuk, ilèe bu paneuk, teuh malam, tôp kama, tadong ikeue lakoe tumpang keuieng. Bang, ci neueu lôn soe hi, Bang? Berarti lé lakoe, buet lakoe, teuh ku-eu bak bokir baju, gata hi Ronaldo. Buka. Ah, buka lé. Nabi neutrön lom. Neutrön lom neukalon ureueng inong nyang teusét lidah. Lidah panyang that-that, kon mupalét u likot, mupalét meuputa bak takue. Aki nyang meulipat, meuranté lom. Subhanallah, azabnya sangat pedih, sangat berat. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Itu kenapa Jibril lidahnya sampai keluar menjulur, sampai terikat terpalit-palit ke lehernya?" "Muhammad, itu wanita yang selalu meminta ditalakkan pada suaminya." Ureueng inong lakèe-lakèe taleuek bak lakoe, hana peue-peue ka lakèe taleuek. "Neutaleuek keudeh lom, ngat neutaleuek keudeh." Tapi nyan ya pat. Nyan ureueng inong nyan, subhanallah, luar biasa. Nabi neukalon lom na ureueng inong, lakèe meu'ah mi, geugantung bak payudara. Inan ju geugantung. "Eh, Jibril, kenapa di situ digantungkan?" "Muhammad, nyan ureueng inong nyang han itém bidik aneuk." Padahal susunya ada, ié susu na, tapi han ibi. Teuh tatanyong pakon hana neubidik, alah nunggu takot hana montok lé, subhanallah. Nek tanyoe 17, tanyoe 18 ngon lakoe geubidik. Hana. Agé biasa. Bukai laén. Hana deungoe lé. Le lom azeueb-azeueb nyang laén nyang mungken han teuseumpat taceurita, insya Allah bak laén teuma tapeugah kiban kisah lam nuraka nyang cukup brat lom. Le lom teuma geutanyong di ureueng inong, "Teungku, beuôt lôn tanyong Teungku. Padahai ureueng agam hana lam nuraka?" Dum. Ureueng agam pih hana kureueng barang. Ureueng agam nyang teuh nyang leumeh ramé lam nuraka. Nyoe ingat, ureueng agam nyang paleng ramé lam nuraka, ureueng agam dayus. Teuh ureueng agam dayus, ureueng agam nyang membiarkan keluarganya dalam berbuat maksiat kepada Allah. Peurumoh hana seumayang, hantom peureunah geupeugah peurumoh, hantom peureunah geuyue seumayang peurumoh, peurumoh hantom ijak bak peungajian, hantom geuyue. Aneuk jisôk siluweue keutat, pat peurumoh ka jisôk siluweue keutat, pakaian teubuka aurat, hantom peureunah geucegah. Nyoe dum, neukalon di inoe, di Aceh rab umum lagèe nyan. Lakèe meu'ah, kadang haji ka lheueh tajak trok meulhèe geuh, aneuk teuh lagèe nyan. Aneuk Teungku Haji, malèe ya Teungku Haji laén gara-gara aneuk nyan. Hana tanyong Teungku Haji na lam nuraka Teungku, hana kureueng barang. Lakèe meu'ah. Sabab nyan tapeugah, asai ka haji gohlom teuntèe, asai ka tajak haji nyan tamong syeuruga gohlom. Mandum jak haji. Bintang-bintang filem mandum jak haji neukalon. Tapi iwoe haji nyang buet ngebor, bagian bor lom jih. Adak mendeh kai tuka barokat ngebor lewat nyoe plaster-plaster mantong. Maka nyoe barokat bapeue lhèe inci bor, jinoe tujoh lapéh tanoh ibor. Ibu hajah ngebor. Ma model nyan si neupike sigoe, tamong syeuruga. Mana jak tamong syeuruga, habéh hancô syeuruga goe ibor lé jih. Iji lam nuraka deh, wur bagian bor iya awak nyang ka grah mandum. Nyoe keu jeuet lôn peugah bunoe, gohlom teuntèe ban ka haji ka tamong syeuruga. Memang jak haji beurangkat haji. Tapi bukan mudah-mudah untuk mendapatkan syurga milik Allah. Mahal harganya syurga. Sehingga lé neukalon mandum nyan Nabi, neuklik Nabi. Neubeudôh Nabi neutreun, watèe neutreun Nabi, sehingga Nabi duduek bak pintoe masjid, tahe Nabi teuingat, geukiban cara kupeugah bak ureueng, peristiwa nyoe sangat luar biasa. Teungoh-teungoh neuduek Nabi meulewat Abu Jahal. Lewat Abu Jahal geuh Nabi Muhammad, tahe that geuhnyan Muhammad. Tahe that lagèe na lumpoe mangat saboh. Mangat deh. Abu, neupiôh siat. Nyoe geucit cukup brat, that, brat that mangat. Pada Muhammad, beuklam, lôn geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, geukirém malaikat, na burak dan sebagainya, geuceurita sampai trok ceurita u langét. Abu Jahal geudeungoe watèe bak peugah u langét, geukhém Abu Jahal geuthat raya. Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, bak lôn ka jeuet peugah, bak ureueng laén ka jeuet?" Geukheun Nabi, "Meunyoe bak droeneuh ka lôn jeuet peugah, bak ureueng laén sang leubeh barang. Ulak barang lôn jeuet peugah." "Ah, Muhammad, meunyoe ka jeuet kapreh Muhammad, inoe kuak peuhôi ureueng mandum, Bak pakat ureuëng mandum ubena, kuhôi kusapat keunoe jih. Oh jeuet. Kheun Nabi ka paih dah. Geubeudôh Abu Jahal meugiah hôi teuh ureuëng. Man cara hôi ureuëng keu macam-macam. Meunyoe jameun cara peusapat ureuëng ngon tambo. Nan tu'oh tambo? Tambo kulét leumo geuikat bak iboh. Kon bak iboh teudong. Geukoh bak iboh geupeuruhueng. Barô geupeugöt. Nyoe bak iboh teudong macam nyan su. Lawét kana drom minyeuk, tem minyeuk, geuikat bak tem minyeuk, geupeuduek bak meulasah, geupéh. Tambo hana meusu, tambo jameun. Geupéh tambo. Mam jinoe kan geupeugah pengumuman. Pengumuman! Teubiet mandum! Muhammad nyang barokan hantom tadeungoe simeungeut! Muhammad barokan hantom jimeusulet! Kali nyoe akai meusulet! Bunoe beungoh, kuok manok, muka keulai dah, kèe lam isai beungoh! Teubiet ureueng mandum! Geujak deungoe pat sulet Nabi Muhammad, sabab Nabi Muhammad hantom sulet, ata nyang aneh-aneh ka meuheueh jak deungoe lé ureueng. Teubiet ureueng mandum! Watèe teubiet ureueng mandum, Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, ci ék ateueh neubatai nyan Muhammad, ci dong, ci peugah lagèe ka peugah bak lôn." Geuék Nabi Muhammad, geudong tu, "Saudara-saudara, lôn beukam Isra dan Mi'raj macam cerita." Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, hôi lé. Meunyoe cerita barangkasoe jeuet. Ilôn leubeh banyak jeuet kucerita, tapi malam nyoe Muhammad, uroe nyoe Muhammad, nyang peunteng bukti. Meunyoe gata na tayue langèt, cuba keu uneuen siblah." Geubeuet Nabi. Cuba kiwi siblah teuk, aki uneuen daripada meuteun. Oh, hanjeuet lah, Abu, kiban tabeuet ban dua blah. Meunyoe hanjeuet kabeuet sijingkai bak kadang nyan Muhammad, rana sikayue langèt. Ilôn meunyoe nyan cerita Muhammad, jangankan ngon punyueng, ngon punggong hai kudeungoe. Geubeudôh Abu Jahal geuwoe. Rupanya ramé cit nyang seutôt-seutôt geuh nyan. Pike lé ureueng laén, beutôi, cocok. Beudôh geuwoe teuh. Rupanya na ureueng nyang batat sidroe geujak tanyong Muhammad, nyoe geuh ka peugah. Geutôi Nabi meunyoe kon neujak tanyong bak Abu Bakar lé. Geubeudôh ureueng nyan geujak bak rumoh Abu Bakar, geujak tok-tok pintoe. "Abu Bakar! Abu Bakar!" Buka pintoe lé Abu Bakar. "Ada apa, Pak?" "Oh, ma Abu Bakar. Cukup hayeue keujadian." "Pada apa?" "Muhammad ka ipeungeut kamoe ubena." "Kek, pada ngon?" "Ipeugah lé Muhammad, jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju." "Beutôi," geutôi lé Abu Bakar. Kan ka deungoe lé, kalau habéh cerita ka beutôi ka. Ipeugah lé Muhammad, ji Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju, beutôi ka. Ka deungoe lé. Ipeugah lé Muhammad, jibeuklam keupada Allah sampai, beutôi. Keu ureueng nyan hana teuma cerita bak. Geubeudôh geujak bak Nabi Muhammad. Geutanyong Nabi Muhammad, ka lheueh tanyong bak Abu Bakar, "Ka Muhammad." Kiban jawaban Abu Bakar? Brat jih mumang ngon kah Muhammad. Galom tacerita ka beutôi. Dam deh deungoe lé cerita beutôi tapi ikheun. Nyang keujeuet Nabi geubri geularan keu Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq. Apa Siddiq? Orang yang membenarkan. Geukheun lé Abu Bakar, "Ilôn leubeh bak nyan meunyoe Muhammad cerita teutap kupatéh." Geukheun Nabi, "Meunyoe hana patéh sipak, meunyoe kureueng yakin, neujak bak Saidina Ali keudeh keuputosan." Iga nyan geupatéh geujak keudeh. Di para sahabat ka abéh trok keunoe, Abu Bakar ka trok, Utsman ka trok, Umar, nyang galom trok Saidina Ali. Geubeudôh geujak. Trok keudeh bak rumoh Saidina Ali, geutok-tok pintoe. "Ali! Ali!" Buka pintoe Saidina Ali. "Ada apa, Pak?" "Bunoe Ali." "Ih, Muhammad ka ipeungeut kamoe." "Kiban ipeungeut?" "Ipeugah jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sehingga ék u langèt meurumpok ngon Allah. Wajéb seumayang siuroe simalam 50 watèe sehingga teujadi nego ngon Allah. Na lakèe kureueng tinggai limong watèe. Wajéb keu geutanyoe dan wajéb keu jih. Mandum payah taseumayang." Teuma meunurot kah kiban Ali? Keu Saidina Ali, nyan cerita Muhammad. Nyoe Ali. Man bak ureueng laén na pernah deungoe kah? Ka lheueh deungoe bak Abu Bakar. Kiban jawaban? Oh, padahai Abu Bakar mumang ngon Muhammad. Teungoh tacerita beutôi, beutôi, beutôi tapi. Mai droeneuh hana neupatéh. Ah, hana kupatéh Ali, hai keubeutulan bak kah. Amai meunan neupreh lé siat. Geubeudôh Saidina Ali, geutamong dalam geucok peudeueng. Sipak kadang geudeh siat, geuputa keu keudeh. Buam, geutak putôh takue. Geucok ulèe, leumbong-lambong ju luwa, nyan keuputusan bak. Ka keuh para sahabat ka preh-preh ho, ureueng nyang mita keuputusan hana wa-wa. Geubeudôh geujak ramé-ramé bak rumoh Saidina Ali, trok bak pintoe pageue geukalon. Teupeu ulèe ka meuteue-teue. Rupanya na ureueng muphom bahasa Indonesia di dalam kawan. "Orang ini yang datang yang mencari keputusan, kenapa diputusin?" Beugöt, "Ali! Ali!" Geuteubiet lam lipotan lé. Ureueng nyoe geukirém lé Rasulullah keunoe untuk mita keuputusan, kenapa kau putusin? Geujaweueb lé Saidina Ali, "Hai, Muhammad jih soe lé?" "Muhammad nyan kan Rasulullah." "Dub Rasulullah hai patéh," kheun Saidina Ali. "Dub Rasul utusan Allah hai patéh, pulang lôn hana utusan meusidroe nyang keujang keuputusan." Geupike lé sahabat, "Nyoe cit." Dub Nabi hai patéh. Nyang keujeuet meunyoe malam nyoe dub noe ka teuceurita hana patéh, hana doa peugah lé. Nyang lagèe nyang keuputusan tacok barang batak mandum. Hadirin yang berbahagia, bukan lé meunyoe tapeugah panyang-panyang, ternyata watèe lah yang tidak mengizinkan. Lain watèe kesempatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang, leubeh dan kurang dan lakèe meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.